Abarende makopiyo, Eh. nabo buna gwakwanire igo, omanyete Eh. kwang'inyoria egento gete ekemo ase gwakwanire ase erieta ri'omwana. Ehe. Inki gekogera omwana akoiborwa nang'o? Na ng'ina. Mama, Tari bo? ehe. Okay, ng'ina nere ogokora ki? Okomogonkia. Yes. Omwana oyio buna agochaka gokwana, Anamupiga ng'a agotang'ana nepi. gokwani, Baba, gokwana. baba. Gaki, gaki. Sutake nikupe sababu. Eh, Sasa sababu. Onkorogo. Kaba omwango, kaba omwango. Deliver, deliver, deliver. Hai, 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 hai. Oso ki mimi mataka yote. Ehe. Roho amesoma, roho Okay. ameingia, roho amesuka. Katika mpango ya kuumba dunia, Mungu hakupanga kuumba mwanamke. Ehe. Wakati Mungu anaumba dunia, Mungu hakuwa na mpango ya kuwa- kuumba mwanamke. Ehe. Alianza Ah. siku ya kwanza Kutoka- Konya okorora okwo na- kutoka na day sare one suspect. kutoka day one Ehe. mpaka day six Mungu aka- akafunga akafunga kazi akaenda weekend. Alikuwa ameumba mwanaume na minyama yote, mbuzi, kondoo, nyang'au, mbirikimu, ki- kila mpaka kenge ilikuwa imeumbwa hiyo siku yote. Akafanya nini? Sasa mwanamke yuko kwa sa- Lakini gento gocha nakomima kopinyo Eh. amaene a Nyasaye. Eh. Onye Nyasaye oyo otarenge omonyanguru, onye Nyasaye otari omonyanguru, onye Nyasaye tari gochia koba omonyanguru gochia motwe gochia motwe onye tari Okorogo. omonyanguru. Wacha- Tegerera, una suspect. tegerera, ngote- Ah, ah, tari oh, nkomosuspect. una suspect. Onye Nyasaye tari omonyanguru, ntache Umesema kobwatera abwo. ume, unakataa. Onye tari omonyanguru kwagachi kwagachi paka paka korwa magega paka bono yaani naende paka gochia motwe, Eh. ntaete nko ngotebie gonsi mako. Ah! Eh. Mimi unzaliwa. Eh, Unzaliwa rirasi, mimi. rirasi, Tema hiyo rirasi, mate, tema hiyo rirasi. mate. Hiyo basi. Okay, ongea. bono tegerera. Eh. O Nyasaye tari omonyanguru. Papa. Hiyo Ma- tari ndio ma- makosa. You Eh, bono obwene Si- tokirache. Supre- Ori naigwete. Supreme. Ori Mungu naigwete. ni supreme. Esikati su- ko- Supreme. Koti. Eye gose Supremacy. Okay, Maso- masomo. okay, Eh, no eh, problem. eh. Bono Nyasaye tata imagine niga achie iga igakwanete iga chindoche chibe chikaba Nyasaye tata agateba ekegoro mapema gekaba Mokorogo. papa Day one. enchogu Wacha kus- Tege- Day aje, one. tinde- tindakobara Day day one. Day one mu- mu- ma- maandiko inasema macho Bono ilikuwa all egentore over. egentore enogo Makosa tori gotegerera. unafanya haya na makosa yako unataka kukosoa Biblia. Eh, bado bado Ukumbuke ni unaongea na Biblia. Tigana You are- nakura- you are tigana talking- nakura aye. You are talking with a Bible. Nyasaye tata agateba iga Ehe. eh, eh, ebi- ebinto bikoiruruka bibe manya imagine ebi tokorigereria iga iga ng'a akwanete Wacha- Nyasaye tata agateba ebisasi Ehe. bibe Kusasi. Nyasaye tata agateba chinchogu chibe ehe. Nyasaye tata agateba chimambo chibe mhm. Nyasaye tata agateba chinsu chibe Nyasaye tata akamagoro agateba emete yame okay tiga bono ngotebi Bono iga iga ase obochinga bwachakeire intwe, Before intwe ufike nintwe hapo, abachinga, before uende kwa tegera mwanadamu, ase tore abachinga Kuna bono. makosa umekosea Maya tayari. nintwe akunete, nintwe akunete. Umekosea nyuma hapa. Na ingosete. Mungu hakuumba hivi leo nimesema hivyo. Mungu Aha. aliumba viumbe yenye inaonekana na macho na Biri vingine niga haonekani. akwanete, akwanete. Mpaka yenye ionekani Akwanete, nakunete, nakunete nokoba kwa. hakugusa. Okay, bono ntaete ngotebi iga, Ehe. abanto tore abachinga nintwe. Ehe. Manya imagine, naende nintwe akunete nokoboko. Siku ya ngapi? Akama, eh? Siku ya ngapi? Rituko riria nario erio ria Siku ya gose sita. saba gose Siku ya sita. Whichever wherever. Ehe. Bono, manya ng'a nintwe atarararete, agateba, Kafiri, kafiri. agatataratara, agateba abana bane, mwana one, Ehe. wi wi wi, aye tata, tiga ngotebi Ibrahim. Akamagoro akora ki Nani? akaiborwa? Nani? Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim akamagoro akaiborwa. Okorogo. By the way, wewe na Mungu mlikosania wapi? Sio kwa ubaya. Ah, Omanyete nare gotebia, aye ng'ai kware. Aye, Okorogo. bono naye kware gotebia ebuku. Wewe na Mungu Aye naye mlikosania ebuku. wapi? Mimi- Aye naye ebuku. Ukinena mimi. Okay, Ibrahim the movie ni akaiborwa. Bible, Okorogo. Mungu ameumba vitu ya kuonekana na vitu hapana ikuonekana. Ehe. Sisi tuko hapa sasa hivi. Mapema Kuna straight. viumbe wako hapa ni wakubwa lakini hawaonekani. Hapa ndani. Esikati Tuko nayo sasa hii. Mapema. Hatuwaone wao wanatuona. Mapema. Kwa njia unapita tu hivi unakutana na jini. Jini. Jini, Ah. pepo. Ukweli, ukweli. Mnapitana na, na kocha tu. Malaika anatembea huko sasa hivi wako hapa katikati yetu lakini hatuwezi waona. So Mungu aliumba kitu inaonekana na isiyoonekana. Siku ya sita akatoa nini? Matope tu. Finya, Charles finya, Martin. finya, finya, Akarosi finya, mwanyabantu. finya. Very smart. Mwanaume. Inere Mwana- point. mwana- Mwanaume. Mwanaume. Ibrahim immediately. Mpaka akasema tik, nimemaliza, akaenda. Hakuweka hesabu ya Agakura kumama. gutunga. Mwanamke hakukuwa huko. Straight. Ndio Mukungu maana tarengo. sasa wakati mtoto anasaliwa, Mhm. maana yeye ni mtoto ana ana Akarusia rwa Ibrahim. Ibrahim. Ogonyongeyete. Wacha- wacha, Toka hiyo. Ehe. Jana nilikuwa hapa Okay. nikapeana onyo. Tukasema wakati ni ya Christmas mu Mapema. tukasema paka DJ nani? Oh. Oh.